3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqyuif nyir-awq navluf-anr dawqcawq puq ma de aerlawq. Nymrcif khawfni tiqkawv lof parya mawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqnav uqjawr sardov toef-aer laer noeqtmq ma de aerlawq. Aqgar irkanr pawnae jawr nae hawnuq aqyuif nyir-awq navluf maqaer aerlawq. Aqgar maqmuiq paw jawr nae hawnuq maqaer. Aqgar jawr nae hawnuq lof khawfni, yawqjawr navluf haeq gar laer suf kharjanr nae cawq tae cawq tae hawnaeq laf-eu aqyuif nyir-awq navluf-anr guiqlanq huiqma aerlawq. Nymrcif khawfni laqkhaq caer mya. Tiqkawv lof parya mawr joe mirnae haeq gar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer parya mawr joe-awr, tiqkawv lof yamawr joe-awr nae ghaq yurgeuf aryamq parya mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Hawr nae aqyuif nyir deuq aerlawq, arjeq haeq gar nymrcif laqkav gar laf-anr janr nar khawfni tif laer khawf toeqnaeq laf nya mae aerlawq nar, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawfni bofnaeq laf nya mae aerlawq. Guiqlanq arsaq saq-aer ngae guiqlanq tiqkawv lof shartaf-awr nae saq-ir ma laer heulof-aer kurcawq jeq khawfni ngeur ma aerlawq. Aqyuif nyir deuq-anr jeq lawq, tersar aqjox lanq maqsiq aerlawq. Yawjawr nav-euq yaerdawq kawqnymr pawnae รายการ kharjanr ngae nawr, ไลฟ์สด kharjanr ngae cawq nae hawnaeq laf ngae tiqjawr tiqpov nav tersar teu aerlawq. Gaqlar pov jav-awr nae, maqgaqlar pov khawf jav laer nar tiqpov nav ngaq ha ไลฟ์สด jawrgar nae khawfni, ngaqfaq deuq gaq ka-ir nya laer heulof ghae mirnae khawfni ngeur ma aerlawq. Teumirnae, haeq gar รายการ kharjanr ngae cawq tae tae hawnaeq laf maqaer aerlawq. Tersar aqjox ghae nya, gaqlar mya laf maqgaqlar nya laer khawfni, aerkhawf naeqlaf-eu aqyuif nyir-awq navluf guiqlanq huiqma aerlawq. Cawq tae cawq tae hawnaeq laf tae maqngeur. Noeqkeuv-awr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de aerlawq. Nar, nymr nar beu, yawqjawr navluf aerlawq haeq gar yawqjawr nav-eu nga aer noeq naeq-aer ciq nga laer nar, nymr aryamq-anr nar lawq, aqjox-aer paq nga uqyaer uqcar teu, tiqghaq ma uqyaer yaer ghae tiq ma yawsaq saq yawpir pir-awr lanrlanr laer, yawsaq saq mya lawr lawq heu nyiq mir smq mir lafkhoer beu, nar haeq gar mirnan nae danqbae uqyaer ciq yaer le, iqnan khawfni uqyaer yaer nga aerlawq. Uqyaer yaer le mya ciq nmr maqgar mae aer-awq ni yaer saq nar yawsaq saq khoer parlanr jeq lof par dur aerlawq mawrdo khoer lawq. Yawsaq saq-ir pir lanrlanr heu. Nar teumirnae, aqyuif nyir-awq navluf yawqha mawrdo yawqha hawsav-awq laer khawfni heulof-aer ghaq bifnaeq mawr ciq khawfni ngeur ma aerlawq. Nar, ngar jir yawqha mawrdo yawqha hawsav ma aerlawq tiqpov nar, laer lawr, caevtanq nyawq heu maqshawr jir larluf tae ghae nya ngaq ciq lawq heujeq, aqjox-aer paq nga, uqyaer uqcar par hawr nae, aqkaq heu taepar mirnae khawfni ngeur aerlawq. Nar teumirnae, aqyuif nyir deuq khawfni yawqhar yawqha yawqpar hawsav nae irlar maqaer, aerlawq, yawqpar hawsav sar irlar-awq laer heulof-aer, dawqcawq puq jeq khawf ngeur ma aerlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျမရဲ့ သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီည ကျမနဲ့အတူ လိုင်းမှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ကျမ ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် အမြဲတမ်း ကြ ကြည့်ရှုပေးတဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဘယ်နေရာကနေပဲ ကြည့်ကြည့်ပေါ့နော် သတိတရားနဲ့ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ကူညီပေးတဲ့ အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီအခုချိန်ကတော့ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်တယ်ပေါ့။ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ အခုက မိုးရွာလိုက် အခါကျရင် မိုးရွာပြီးရင် ပူလိုက်ဆိုတော့ ရာသီဥတု မမျှတသလိုပဲ ခံစားရတယ်ပေါ့။ နောက် ပြီးခဲ့တဲ့ နှစ်ရက်အတွင်းဆို အရမ်းပူ အိုက်စက်စက် ဖြစ်ပြီးတော့မှလေ အဲ့လိုမျိုး နေရထိုင်ရတာ အိုက်စက်စက်ကြီးနဲ့ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အခုကတော့ မနေ့ကဆို မိုးနည်းရွာတယ်၊ ဒီနေ့လည်း မိုးရွာတယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ နည်းနည်းတော့ အေးတယ်။ ပြီးတော့ အဲ့လိုမျိုး ခါကျ ရွာလိုက် ပူလိုက် ဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျန်းမာရေးကိုလည်း ကျမတို့ အရမ်းပဲ ဂရုစိုက်ဖို့ လိုတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ ဒီ ကယ်တင်ခြင်း ကျမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာပဲ သော်လည်းကောင်း ကျမတို့ ဒီ Aka Outreach ကနေ live လုပ်တဲ့ အစီအစဉ် တစ်ခုစီတိုင်းမှာ အမြဲတမ်း ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတယ်။ အသံမကြားဘူး၊ ဆရာမရဲ့ အသံမကြားဘူးဆိုမှ ပြန်ပြီးတော့မှ ရေးပေးတဲ့ comment တစ်ခုစီတိုင်းအတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီည ကျမနဲ့အတူရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ အသက်တာထဲမှာ စိတ်ဓာတ်ကျစရာ တွေ့မယ်ဆိုတော့ စိတ်ဓာတ်ကျစရာတွေပဲပေါ့နော်။ တစ်ခါကျရင် ကျမတို့ဘဝ အသက်တာမှာလေ။ ဒါပေမဲ့ စိတ်ဓာတ်ကျတာထက်စာရင် ဘုရားခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်က လုံလောက်ပြည့်စုံလျက် ရှိပါတယ်။ ကျမတို့ ကျမရဲ့ ဒီ live မှာပေါ့နော် ကျမယုံကြည်တယ်။ တစ်ယောက်ပဲရှိရှိ နှစ်ယောက်ပဲရှိရှိပေါ့နော် ဒီနှုတ်ကပတ်တော်အဖြစ် ဘုရားအလုပ်လုပ်မယ်ဆိုတာ ယုံကြည်တယ်။ ဆိုတော့ ကျမတို့ ဒီ live လုပ်တဲ့အခါမှာ ခါကျရင် လူအများကြီး အများကြီး ကြည့်ဖို့ မျှော်လင့်တယ်ပေါ့နော်။ live အတူတူ ကြည့်ဖို့ မျှော် ဒါပေမဲ့ လူများတာ နည်းတာ လူများတယ် နည်းတယ်ဆိုတာထက် နှုတ်ကပတ်တော်က အရေးကြီးတယ်ပေါ့နော် ကျမတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ။ ဒါကြောင့် ကျမ ဒီ ကျမ ခွန်အားရတဲ့အရာလေးကို ဒီညဝင် ညီအစ်ကိုမောင်နှမကို အတူတကွ ခွန်အားယူဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမ ခွန်အားရတဲ့အရာလေးပေါ့။ အမြဲတမ်း ဒီ ကျမရဲ့ ဒီ ကယ်တင်ခြင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ် ဒီစာအုပ်နဲ့ ပတ်သက်ပြီး ကျမတို့ ဒီ series လိုမျိုး လာတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီ ကျမနဲ့အတူရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်း ဒီနှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် တစ်ယောက်စီတိုင်း ဘုရားခင် စကားပြောမယ်ဆိုတာ ယုံကြည်တယ်။ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရား အလုပ်လုပ်ပြီးတော့မှ ကျမတို့ရဲ့ လိုအပ်ချက်ကို ထောက်ပြပြီးတော့မှ ကူညီမစပေးတာ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရားပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီညရဲ့ ဒီ live အစီအစဉ်မှာလည်း သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရား ဦးဆောင်ပြီးတော့မှ ကျမတို့ အတူတကွ ခွန်အားယူဖို့ ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျမ ဒီညပေါ့နော် ဗီဒီယို တိုတိုလေးတစ်ခုရယ် သီချင်းတစ်ပုဒ်ရယ် အရင်ဆုံး နားထောင်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးရင် ကျမတို့ အတူတကွ ခွန်အားယူမယ့် အစီအစဉ်ကို သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အရင်နေ့ yawqha navluf arlawq haeqgar nymrcif ngaq nae live gar jawr-aq, yawnyir yawmyaq yawcuiv gar nae nmr-aq, teunav nar nmr-aq, maqnoeq aermawf-eu jeq-aq, or yawmyaq haw ngae yawcuiv nga hawlof nmr maqngeur arlawq. Miqyaer dawq heu-aq poeqdui dui-awr tiq ghaq taev jawr khawf nyiq ghaq taev jawr khawf ni, hawr nae hawkhof ir-eu deuq gharduq khawf ni guiqlanq pyeuf taef-a laer jan ma. Yawsanr Miqyaer sheuqhae lof-aer nymrcif aqdui ha tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Arlawq Miqyaer dawq heu teumirnae haeqgar nymr video yawnymr nymr laer tiq hawlar-awr nae dawqcar tiqbymr narhaq nar tiqkawv lof ghaq yurgeuf gha le-awr ma de arlawq yawnyir deuq de. Teumirnae video yawnymr nymr laer jeq ter hawlar kar-eu arlawq. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de. Gar uqyaer uqtsar mq heu povlav parlar ngae tiqjawr aqduimaf-euq mawrdo heu maqcan tae keuv nya mir-a lawr. Teumirnae yawqha mawrdo yawqha hawsav-awq laer jirni ghaq bif mawf mir-a arlawq nar, Miqyaer bosav luf-ur laer jirni aernaeq mawf mir-a de. Khoernav maqtser aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf naeq-aer dzoerlar-euq heu-aq, ABS 36-eu gharduq arlawq, ABS 36-eu gharduq, aqduimaf bala heusiq dzoer-eu aryamq par tsaqlar ngar de laer bisiq bigaq laf-eu jeq pyeuf ma lawr. Bala heusiq kof siq bala 2024 khof arlawq, arnan aryamq aqduimaf dzaw-eu arnan aryamq nar, 25, 26, 27 laer tsaq nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. 25, 26, 27, kof siq bala-anr aqduimaf dzoer ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Dzeurlaf ngae siq-anr maqya oe dan deuq bala heusiq-anr oe nya maersiq de. Oe-euq ngeur nar aqduimaf ya cawrcae laf arlawq, ngaq nan ya cawrcae nga lawr laer, dzeurlaf ngae siq siqlanq ni maqoe-eu deuq beu arlawq nar cawrcae-eu aryamq khoer aqgeu ngae aqjox ya janr laer ngar tiqpov parbi siq parbi gaq ma arlawq. Teumirnae 25, 26, 27-anr aqduimaf dzoer ma arlawq. Nar, dzeurlaf ngae siq nar ardanq bae pov mirnae aqduimaf Tsawrhaq nanqmyaq maqsiq nya mirnae hawq cu cu-awr ghanrhawq tiqkawv lof-aer dzaq ma laer tsafgaq dzawrgaq laf maqlawr. Bala heusiq nar tsawrhaq nanqmyaq dzeurlaf ngae siq oe-euq khoer jav dzeur-euq mirnae yawduq bawlar mae. Teumirnae ghanrhawq nar maqcu laef-awr aqyuif nyir deuq-eu de, aqgar ghanrhawq bidzaq ma laer heulof-aer bisiq bigaq ma. Nar pardmq jir ni dzeurlaf ngae siq aqduimaf nae zeur-euq khoer dawqtawvluf ya baf lef nga. Arlawq dzaw-eu aryamq khawf ni-aq, ABS 6 nar naqliq 10 laf-anr nae dzaw danqbae mae, myavmyan lof-aer. Nar ABS 3 deuq jir aqkaq sanqbof dzaw le laer aer-eu ngeur nar-awq, naqliq 10 laf-anr nae danqbae mae. Arlawq teumirnae naqliq 10 laf-eu maeqhu ya larkeuv nga lawr. Aqyawf jeq yawf nawr aqgeu jeq dzaw le laer. Arlawq teumirnae aqduimaf-anr bisiq bigaq-eu jeq pyeuf-eu ma. Warti 25, 26, 27, 6 bala 2024-anr dzoer ma laer lawr aqyuif nyir deuq. Miqyaer bosav aqyuif nyir deuq-eu de. Gawqzif geuf kar-eu laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Carnya nar khawf tiqkawv lof-aer carnya taef-a. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-eu, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-ir-eu ma. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boeq pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tiqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geuf kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuf kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boeq pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tiqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geuf kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuf kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuf kar-eu. Arlawq, aqyuif nyir deuq, uqshoe hawdzeur yaq arlawq, video uqshoe hawdzeur-aq video heu nar, video heu nar dawqcar nga lawr. Uqshoe hawdzeur yaq-eu video khoer nga laer ngeur nar, aqkar jawr-anr ABS 36 keuvlar maeq de laer cafgaq jawrgaq jeq bisiq bigaq jeq khawf ngeur ma arlawq. Aqkar jawr jawr nan jawr 2 nan ngae nan 25 arlawq. Nyiq sanq sarpaeq nar keuvlar nga lawr lawq. Iqnan jawr nan nyiq sanq jawr jawr tiqnan nar jawr jawr 2 nan nan 25 ngae nan mawrjoer ma aqyuif nyir deuq arlawq. Hawjeq heupov nar ghanrhanq hawqcu cu le maqluf ya arlawq. Jawrlaf siq nar ghanrhanq hawqcu cu nae bi-euq mirnae arciv cu le deuq jawr laer maqcu le deuq khawfni jawr-eu mirnae lawr. Nar heupov nar cu le maqluf ya de arlawq. Ghanrhanq gar bicaf ma. Nar teumirnae haeqgar ABS smr khof arlawq aqkar jawr-anr haeqgar oe-eu saqlaq saqlaq ma yawqha navluf maqaer, awqsoe saqlaq ma burdawv nae aertaq-euq lof lawr video awqsoe hawjir yaf gar, jawrlaf siq-anr maqjawr le maqoe deuq dan deuq nar heusiq-aer oe nar khawfni ya curcae nga lawr arlawq. Aqgeu ngae ya curcae le nga nar ngamr pae jav ngae ya oe nga arlawq. Tiqpov par caf, tiqpov par-aer durlaf taef saqlaq ma burdawv arlawq. Aqgeu ngae ya oe-awr ngamr pae curcae deuq lawr aqgeu ngae ya oe-a laer nar, teumirnae aqkar jawr-anr oe ngae tiqjawr yawqha pardmq maqngeur ni arlawq. Yawqha jaq jaqlur teu maqjav nar, jawr jaqnmr deuq jawr mae lawr lawq. Heu yur nae oe maqngeur ni hawr nae yawqha tae nae arjeq lawr, taerkar nae yufmawf nya-eu nae tae khawfni baf nae oe nya mae de arlawq. Heu nar tiqpov par-aer noeq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Aqkar jawr mawrjoer ma aqyuif nyir deuq aqduimaf tiqkawv lof-aer nuima paw-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq narhaq geuf-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu laer khawfni kurcawq ma. Nar teumirnae aqkar jawr nae nar, nyiq sanq nae nyiq sanq cif nae nar beu, uqcif paw ไลฟ์สด khoer lawr, ABS smr khof jav ngae jawr nar maqjav arlawq. Aqyuif nyir deuq nae heu bisiq bigaq jeq khawfni ngeur ma. Uqcif paw nar ไลฟ์สด maqpar jav mae. Aqgeu gar jav nga laer ngeur nar, ABS smr khof jav ngae arlawq. Haeqgar saqlaq lor maqma lor deuq maeqlar-eu gar ไลฟ์สด jav mae arlawq. Haeqgar cantae cantae hawnaeq laf laer heulof-aer aernoeq naeq jeq khawfni ngeur ma. Yawqjawr navluf khawf hawnaeq laf mae arlawq. Cantae naeqlaf mae, tersar jov nya laer khawf bof khov naeqlaf mae. Teumirnae heu nar tiqpov par-aer noeq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Heugar keuvlar heu jawr nar-aq, uqcif paw รายการปกติ jav khoer maqjav de arlawq. Teumirnae heugar ไลฟ์สด nar beu, uqsawq paw nae, ABS 3 khof jav nar beu, uqsawq paw nae ไลฟ์สด janr ma laf. Heugar cantae cantae hawnaeq laf laer heulof-aer par-aer noeq noeq jeq khawf ngeur ma. Teumirnae heugar nymrcif nar ghaq yurgeuf gar le-anr ma de arlawq. Aqyuif nyir deuq de, tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Aqjeq nga laer nar nymrcif laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq gar nae-aer aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma laer aernoeq naeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Nymrcif nar de, teumirnae aqjeq garkawv nga laer nar, aqgar tiqkawv lof gui-awr nae-aer ghaq yurgeuf ma de aqyuif nyir deuq de. Yeqsur-aq Miqyaer-euq zaqyo Kali mae laer, Maqtaeq deuvma 16 deuv-aq 13 nae 20-eu lafkhoer nae aqdui nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ler ma arlawq. Tiqkawv lof gui nae ghaq yurgeuf ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur mirkhanq doeni tiqgar sar-ir tiqgar guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf aqyawf naeq-aer canluf-eu mae. Tiqnan aqyawfmaf Yawrdaq lawrbaq-eu ghawqmae-anr jav-eu Pirlirpuv Gaersaqlir-anr lekeuv ngae, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr narhaq-eu, Aqcawq tsawrhaq-euq zaqyo-anr aqsur ghaq nga laer aer-eu nga. Khoerngae, Yeqsur-euq zaqlanr deuq Yeqsur-anr aerkhof-eu, Tiqghaq nar-aq, nawr-aq bartirsaq mrnaeq-euq Yorhaq ngar-a laer aer-eu mae. Tiqghaq nar-aq, nawr-aq Irliryav nga laer aer-awr, tiqghaq nar-aq, nawr-aq Yeqlaqmir maqngeur nar-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tiqghaq ngeur-eu jeq nga laer aer-eu mae. Heugar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Yeqsur arlawq, Yeqsur mirtsaq khoertav daef ngae, Yeqsur Kali arlawq, mirkhanq doeni tiqgar sar-ir tiqgar guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf aqyawf naeq-aer can mae. Yeqsur guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, aqyawf taef maqngeur, aqyawf-euq zaqlanr deuq khawfni aqyawf naeq-aer can mae arlawq. Nar heulof can ngae tiqjawr tiqnan keuvlar ngae arlawq, aqyawfmaf Yawrdaq lawrbaq-eu ghawqmae jav-eu Pirlirpuv Gaersaqlir-anr lekeuv ngae arlawq, Yeqsur aqyawfmaf-anr narhaq-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq narhaq-euq mae. Aqcawq tsawrhaq zaqyo-anr aqsur ghaq nga laer aer-eu nga. Yeqsur narhaq-eu, aqcawq ngaq-anr aqsur ghaq nga laer aer-eu nga laer narhaq maf-eu dawq khawfni ngeur mae arlawq. Nar heu ngae, heu ngae arlawq, Yeqsur-euq zaqlanr deuq Yeqsur-anr aqjox aerkhof naeq nga nar, tiqghaq nar nawr-aq bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq ngar-a laer aer-eu mae. Bartirsaq mrnaeq Yorhaq arlawq. Tiqghaq nar nawr-aq Irliryav ngar-a laer khawf aer-eu mae, Irliryav arlawq. Tiqghaq nav nawr-aq Yeqlaqmir nga laer, tiqghaq nav nawr-aq Yeqlaqmir maqngeur nar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan tiqghaq ngeur-eu jeq nga laer aer-eu mae lawq. Haeqgar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma aqyuif nyir deuq. Aermawf nar, Yeqsur lawr mirkhanq doeni cancan guiqlanq dawq maeqmaeq can ngae, aqyawf tiqgar sar tiqgar can ngae yaqlanr deuq narhaq-eu dawq pyeuf nga lawq. Aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf maeqnan can tae yaqlanr deuq narhaq-eu dawq pyeuf nga. Aqcawq tsawrhaq yaqyo aqsur ghaq nga laer aer-eu nya. Aqcawq ngar aqsur ghaq nga laer aer-eu nya laer narhaq mawf dawq khawfni ngeur mae lawq. Nar, heugar, yaqlanr deuq Yeqsur aqjeq khawf nar tsawrhaq oeq ghaq, tsawrhaq smr ghaq tsawrmyanr jarciq ghaq nar Miqyaer duq ngaeqdan nar beu oeq jeq mawrlar lawq gar. Yaqlanr deuq Yeqsur aerkhawf nae nawr-aq bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq nga. Tiqghaq nav Irliryav nga. Tiqghaq nav Yeqlaqmir nga. Maqnar tiqghaq nav Miqyaer gharduq ngaeqdan ghaq jeq nga-iq laer haeq heu oeq jeq. Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq-anr narhaq yaqlanr deuq nae aerkhof naeq-aer dawq pyeuf nga lawq. Nar iqnan nawq ngaq-anr dawq heudawq narhaq nar nawr ngar aqjox aerkhof ni-eu, nawr Yeqsur aqjox laer noeq nya laer lawq. Miqyaer-euq zaqyo laq? Nar Yeqsur aqjeq aqsur ghaq laer lawq. Nar heugar heudeuq aerkhof laer, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq, Irliryav, Yeqlaqmir maqngeur nar Miqyaer gharduq ngaeqdan. Arlawq, heu lafkhoer nae bartirsaq mrnaeq-euq Yorhaq nar, yaerbof yawshuif arlawq Yeqsur Kali maqdaef le minav-aer maeqhu, arlawq, maeqhu daefle-euq ghaq pyeuf nga. Garma lavdanr naeq le ghaq pyeuf nga. Bartirsaq mrnaeq Yorhaq heughaq nar arlawq, aerkhawf Irliryav, Yeqlaqmir, Miqyaer gharduq ngaeqdan heu nar, Irliryav nar yaerbof yawoer lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq tiq ghaq nga. Nar Yeqlaqmir jir Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr nae, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq tiq ghaq paq jeq nga-iq laer aqyawfmaf haeq lof noeq nae aerkhof naeq nga Yeqsur. Iqnan nawq ngaq daefsiq lawr aqyuif nyir deuq Yeqsur aqjox ghae ngaq-euq gharduq nar, Yeqsur aqcawq ngaq-anr aqjeq laer nar dawq teudawq lawr. Aermawf jaq, haeqgar nymrcif zaqlanr deuq narhaq dawq iqnan nawq ngaq narhaq nar nawr ngar aqjox aerkhof naeq nmr. Ngaq-euq gharduq nar, Yeqsur Kali-aq ngaq-anr gaq-awr nae kakhof naeqlaf-euq ghaq pyeuf mae. Kakhof naeqlaf-eu Sanqpaq Yeqsur mae. Yeqsur Kali ngaq-anr maqgaq-awr nae maqkakhof naeqlaf nmr-aq, ngar iqnan heu tiv-eu maqjawr paq. Arlawq, aqgeu ghardaef-anr aqjox pyeuf nmr lof maqsiq. Yeqsur ngaq-anr gaq-awr nae, Yeqsur aqyawf jeqhu gaq-awr nae, aqyawf gaq-eu mirnae ngaq-euq daefzir shirlanr nae kakhof naeqlaf. Nar ngar nuima pan-anr Yeqsur-eu ngar nawq-anr gaq ma, ngaq nuima-anr uvlanr naeq-awq, Sanqpaq keuvle-awr laer hageuf ngae nan nae, arlawq daefzir heu Miqyaer lafkhoer anaeq. Yeqsur Kali nar ngaq gharduq ngaq-anr gaq-awr nae kakhof naeqlaf-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae arlawq. Heu tiqjeq taef-a laq, maqngeur ya arlawq, heu nar yawma ma laer ghae. Heu taef meuq kakhof laer ngae tiqjawr lawq, kakhof jeq tiqjeq taef kakhof naeqlaf maqngeur. Iqbax tiqjeq taef kakhof naeqlaf maqngeur arlawq. Nargawr jeq nae kakhof naeqlaf-awr, ngar maqjanr nya jeq gar nae kakhof naeqlaf-awr, ngaq-euq ghaq baq baq jir gha nae ghawq ghoe tmr naeqlaf-awr, ngar ghawqshar shaq-aer ghae ngae khawfni ghoe tmr naeqlaf-awr nae, ngar maeqpi dov ngae aqyawf ngaq-anr maeqpi shirshawr naeq-eu Sanqpaq pyeuf mae. Yawqjeq navluf lafkhoer nae ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Pyurshuir maqjav laq, Miqyaer kakhof naeqlaf-euq mae. Aryamq tsaqlar ngae, arlawq, Miqyaer nganyaf maqya gharduq laeqhmq naeqlaf zanqler paq-aer ghae arlawq. Miqyaer gaq-awr nae kakhof naeqlaf garkawv ya aer nar, maeqpi dovle mya aqyuif nyir deuq arlawq. Miqyaer arnav nav-aer gaq naeqlaf maqsiq. Hawr nae yawqjeq dzaq-anr nae kakhof naeqlaf-eu, ghawqmya pov ghaq baq baq lar ngae, coqdzae-ir paq-aer ghae lar ngae arlawq. Ghawqmya pov coqdzae-ir paq ghae lar ngae, ghoe tmr naeqlaf-awr nae, tiqghaq taef jawr nya laer noeq ngae, byarcuf naeqlaf-awr nae, aqbur-eu ngar nawq nae jawr ma, ngar nawq-anr gaq ma laer Miqyaer gaq-eu jeq arlawq. Byarcuf naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf. Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae. Yeqsur Kali nar ngaq gharduq heulof ma arlawq. Sanqpaq khawf ngeur, Aqda khawf ngeur, ngaq-euq khaqdzerzaq khawf ngeur, Aqda Miqyaer khawf ngeur ma. Yawqjeq dzaq navluf nae kakhof naeqlaf-eu Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae. Teumirnae zaqlanr daef khawf nae, heu taef maqngeur, Miqyaer gharduq ngaeqdan lafsawq khawfni, haeqgar heudeuq javluf nawr ngar-awq ya mae, nawr ngar-awq ya mae arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan lafsawq. Miqyaer zanqler paq ghae jeq panmaeq naeqlaf nya-eu mae. Nar iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr dawr aqgeu tiv-anr bijawr le laer heu-aq, nawr ngar tser gar nae ir nga. Nawr Yeqsur Kali ngaq-anr gaq-awr nae ngaq-anr taef kakhof naeq maqngeur. Iqnan nawq-anr khawfni gaq-awr nae nawq-anr khawfni kakhof naeq-eu Sanqpaq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae zaqlanr deuq aerkhof naeq ngae arlawq. Aqyawfmaf nar aqyawfmaf nae noeq hawmawr nae noeq gaq-awr nae tsawrmyanr teudeuq aer nga lawq arlawq. Ok. Tiqkawv lof par gui tawf-aer ma siq arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq Yeqsur oe-eu garkawv hawr-eu iqbax noeqpov-awr Yeqsur-anr janlarni maeqnaeq-eu ghaq mae. Irliryav Irsaqleqlav tsawrhaq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-awr, zawr doer-eu ghawqmya jeq mrluf ngae, aqyawfmaf-anr yawmuiq-aer maeqnaeq-awr, Miqyaer jawr-eu paw sheuqkhof laf-eu mae. Yeqlaqmir hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq-eu deuq mae. Ok, haeqgar aer shawr taq nga lawq. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq nar, Yeqsur oe-eu garkawv hawr-eu iqbax noeqpov-awr Yeqsur-anr janlarni maeqnaeq tsovnaeq-eu ghaq mae. Yorhaq arlawq, bartirsaq mrnaeq Yorhaq nar, Yeqsur oe-eu garma-anr laeqhmq-awr, iqbax noeqpov noeqpar-awr nae Yeqsur-anr janlarni maeqnaeq tsovnaeq-eu ghaq. Arlawq, Irliryav nar, Irsaqleqlav tsawrhaq tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-awr, zawr doer-eu ghawqmya jeq mrluf ngae, aqyawfmaf-anr yawmuiq-aer maeqnaeq-awr Miqyaer jawr paw sheuqkhof laf-euq mae. Aqyawfmaf arlawq, Irliryav aqgeujeq mae nga nar, tanqpanq aqma mawrkawr, Irsaqleqlav tsawrhaq arlawq, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq taq-aer, zawr doer-eu jeq mrluf gar, Irliryav aqyawf lawq, aqyawfmaf-anr yawmuiq-aer maeqnaeq-awr nae Miqyaer jawr paw sheuqkhof laf-anr daefzir daq-awr nae mrnaeq-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mae. Ok, Yeqlaqmir hawr-eu, Yeqlaqmir hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer dawq-anr ghoe-awr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq-eu deuq mae. Heujir Yeqlaqmir hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq heudeuq jir arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq-eu deuq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq arlawq, ghawqmya pov, ghawqmya pov, nuima povpov lavlav-aer ghae ghae-aer ghawqmya pov cawqtoeq cawqdav jav arlawq. Teumirnae heu Miqyaer gharduq ngaeqdan heudeuq ngaeqnoeq naeq aernoeq naeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf noeqpov noeqpar nae Miqyaer jawr paw uvlar-eu mae. Iqnan aqdui-a daefzir lafkhoer heu smr ghaq arlawq, smr ghaq oeq ghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan, iqnan nawr ngar khawf yamr-eu gar pyeuf mae heu lawq. Bartirsaq Yorhaq, bartirsaq mrnaeq Yorhaq-eu ghaq nar, Yeqsur oe-eu garma, Yeqsur oe-eu garkawv hawr-eu iqbax noeqpov noeqpar nae Miqyaer Yeqsur hageuf ni aqyawf maeqnaeq tsovnaeq ghaq. Iqnan aqdui-a daefzir jir arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsaq ghaq jawrgaq ngae, iqbax ya toeqmaeq naeq-awr iqbax nae noeqpov noeqpar nae, ngar gar nae maqpar-eu ma, Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeq-a laer, ngar nawq-anr jan ma, ngar nawq-anr hageuf ma laer aer nga tiqjawr nae maqpar hageuf ngae arlawq. Aqdui-a iqbax nae noeqpov noeqpar nae Yeqsur hageuf nar, Irliryav lof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq nuima ghanr nae povpov lavlar ghae, ghawqmya pov aqdui-a laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsaq ghaq jawrgaq tiqjawr khawfni, nuima lawr ghaqbaq baqlar jav mae. Aerkhawfni, Irliryav lof-aer arlawq, Miqyaer jawr paw uvlar-eu sheuqkhof laf gharduq aqdui ha khawfni arlawq, ghawqmya jeq yamaeq naeq ya tsovnaeq-awr nae, Miqyaer duq ya ngaeqdan mae. Arlawq, Yeqlaqmir hawr Miqyaer duq ngaeqdan deuq khawfni Irsaqleqlav tsawrhaq gharduq arlawq, aqyawfmaf-anr yawmuiq-aer maeqnaeq-awr nae sheuqkhof laf-eu mae. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsaq ghaq jawrgaq ma laer aer ngae tiqjawr arlawq, daefzir daq-anr nae yamr-eu mae. Yawawq mae laf nar maqawq yar aqyuif nyir deuq arlawq, ghawqmya jeq ngaeq doer aer doer lar gar dawq doer khawf yadaq, ngaeq doer aer doer lar gar khawf yadaq-eu mae. Aerkhawfni nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Sanqpaq, ngaq-anr kakhof-eu ghaq, yawqjeq navluf-anr nae kakhof naeqlaf-eu Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur ghaq, ngaq-anr gaq-awr nae kakhof naeqlaf ngaq-euq gharduq taef maqngeur, yawqghaq nar khawf gaq-awr nae yawqghaq nar khawf kakhof naeq mawf mae laer, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nawr ngar pi nae can laer taqngae laer heulof-aer noeqnoeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Nawr aqgar mrnuq khawf muiq-a arlawq, gar mrduq khawf muiq-a, lmqpaq yaqbav mrnuq khawf muiq-a, nawr kanq uir deuq gharduq-anr daefzir daq-anr aernaeq nuq khawf muiq-a. Miqyaer dawq teu nawr pi nae can nuq mirnae, nawr Yeqsur-anr yajanr-eu nar, aqcawq khawf Yeqsur Kali-anr bi yani, garma pandanr nae iqbax noeqpov noeqpar ni, aqyawfmaf-anr yawmuiq-aer maeqnaeq tsovnaeq, yawmuiq-aer aernaeq-awr nae, ya aernoeq naeq ya maeqnaeq ya tsovnaeq ha, nawr ngaq gar pyeuf nga arlawq. Dzeurlaf ngae nar beu, bartirsaq mr naeq Yorhaq, Miqyaer dawq ngaeqdan Erliryav, Miqyaer dawq nae Yeqlaqmir haw Miqyaer dawq ngaeqdan deuq mr maeq lawr. Nymr nar, nawr ngaq gar pyeuf nga. Nawr ngar khawf Miqyaer dawq ngaeqdan tsawrhaq pyeuflar nga. Yeqsur Kali-euq baqdanae aqdui ha arlawq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu piqpiq-aer canluf-eu mirnae arlawq, guiqlanq dawq heu khawf-ir nae ardov nawr ngar tiqkawv lof-aer nuima gur nae yamr jeq pyeuf nga arlawq. Guitawf-aer mar de arlawq. Khoernar, Yeqsur zaqlanr deuq-anr narhaq-euq, Nawmaf lawrnae ngaq-anr aqsur ghaq nga laer noeq-euq nya. Khoerngae, Sirmoq Beqtuvluv Yeqsur-anr yawkawr-aer aerkhof-eu, Nawr-aq, Kali laer kur-eu daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo ngar. Khoerngae, Yeqsur Beqtuvluv aernaeq-euq, Yornav-euq zaqyo Sirmoq-or, nawr-aq guiqlanq huiq-eu ngar. Aqjeq mirnae aernar, garkawv heu tsawrhaqzaq nae nawq-anr panmaeq naeqlaf-euq maqngeur-a. Mq-euq khoertav jawr-eu ngaq Da nae nawq-anr panmaeq naeq-euq mae. Ngar nawq-anr aernaeq nya. Nawr-aq, Beqtuvluv ngar-a. Khaqlo heu khoertav ngar nawq-euq armur-anr gawr ma. Shir-eu mirkhanq larghov armur heumur-anr maqghaq lar nya-a. Heugar arlawq, Yeqsur narhaq nar aqyawfmaf uqshoe zaqlanr deuq aerkhof nae aerni zaqlanr deuq jawr pyawq. Yeqsur uqshoe narhaq nar aqcawq zaqyo-anr Miqyaer yawf aqjox aer nya laer aqsur ghaq nga laer aer-eu nya laer narhaq nga. Nymr pawv-aq Yeqsur zaqlanr deuq narhaq nga. Nawmaf lawrnae ngaq-anr aqjox noeq nya. Nymr pawv Beqtuvluv aerkhof nae-eu, Nawr-aq, Kali laer kur-eu Miqyaer-euq zaqyo ngar. Kali laer kur-eu daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo ngar. Nar Yeqsur aqjeq aernaeq nga, Sirmoq Beqtuvluv-or, Yornav zaqyo Sirmoq-or, nawq-aq tsawrhaqzaq nuinoeq nae nar teu-aq maqsiq nya. Aerkhawf ni, mq-euq khoertav jav-euq ngaq Da nae nawq-anr panmaeq naeq-eu mirnae nawr siqnya nga. Ngaq Da maqpanmaeq naeq-eu nawr maqsiq nya laer aernaeq. Iqnan arlawq, iqnan haiq laer ghaq bif mawf nya. Iqnan nawq-anr ngaq-anr daefzir lafkhoer mawrle-eu jeq aerlawq, Miqyaer nae maqpanmaeq naeq nar, nawq ngaq daefzir-anr lawq tiqjeq maqmawr le-a. Tiqdawq lawr nar or laer, yufma ma gar nae mawrle laer khawf jav mae. Tiqdawq nar arcaer noeq nar khawf ni yufma lafkhoer maqle nga. Tiqdawq lawr nar aqjox-aer paq nga. Aqkuir cawqkuv taq-aer nae yuf nar beu yufma lafkhoer laer caev-ir maqcaev gheu nya ni mya lawq. Nar tiqdawq nar, Miqyaer nae panmaeq naeq-euq laer jav nga. Heu ya tserpav nya nga lawq. Teumirnae aqdui ha Miqyaer zaq pyeuflar nar, Miqyaer nae panmaeq naeq heu lawq. Miqyaer jawrgar nae oe-euq nya laf maqoe nya laf laer tserpav nya mae laf nar, tserpav nya mae arlawq. Aqjeq mirnae, nawr ngar Miqyaer zaq pyeuflar-eu ghaq, Aqda Miqyaer maqpanmaeq naeq nar, nawq ngaq-anr maqsiq lar maqmawr lar-eu mirnae lawq. Teumirnae, aer laer ghaq bimawf mir-a. Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-awr nae, Miqyaer nae-aer, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui ngae tiqjawr, Miqyaer nae jawrgar nae panmaeq naeq jeq nawq ngaq khoertav javle mae laer. Teumirnae Miqyaer nae panmaeq naeq ngae tiqjawr, nawr ngar khawf ni Miqyaer-euq gharduq ya ngaeqdan, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mae laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq-eu de. Teumirnae Miqyaer nae panmaeq naeq heu nar tsawrhaqzaq maq lavpyav nya. Yeqsur Kali Beqtuvluv aernaeq-eu arlawq, khaqlo heu khoertav nawq ngaq armur gawr ma arlawq. Shir-eu mirkhanq larghov armur heumur maqghaq lar nya. Aqdui laqkhaq caer guiqlanq dawq heu pi pi can ngae arlawq. Nawr guiqlanq dawq heu ngaeq ngae khawf-ir gar ngae arlawq. Nawr khar ghaenya lo nawq-anr jawrduq gar nae nawr Yeqsur Kali garkawv jamaeq naeq ngae tiqjawr, nuima panr nae hageuf tsawrhaqzaq tiq ghaq daefzir arlawq, tsawrhaqzaq daefzir lafkhoer tiq ghaq maqgheu khof ya, tiq ghaq maqkhoeqgeuf nya nga arlawq. Aqjeq mirnae nar, nawr ngar noeqtsaev-awr nae hageuf mirnae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or ghaq bimawf mir-a. Iqnan nawr ngar laqkhaq caer guiqlanq dawq pi nae can laer maqbi ngaer mawf nya arlawq. Iqnan dawq heudawq Yeqsur nawq ngaq nar-euq, nawr lawr nae ngaq-anr aqjox noeq nya nar, uqshoe ngaq gharduq nar ngar aer lof-aer, ngar arlawq, Miqyaer ngaq-anr gaq-awr nae kakhof naeqlaf-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali ngaq gharduq Sanqpaq Miqyaer mae arlawq, Sanqpaq Yeqsur mae. Gaq-eu aer ngae tiqjawr iqbax taef-aer iqbax nae taef kakhof naeq taef maqngeur. Gaq-eu mirnae arlawq, Yeqsur Kali ngaq-anr gaq heu tiqjeq taef kakhof naeq maqngeur-a arlawq. Iqbax lafkhoer nae kakhof naeq taef maqngeur. Nargawr-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, yawqjeq navluf lafkhoer lawq, ngar maqjanr nya jeq, ngaq nae maqnoeq keuv coer jeq arlawq, Miqyaer nae panmaeq naeq khawf jav mae-aq nar jav mae arlawq. Teumirnae ghawqmya pov ghaqbaq baqlar ngae coqdzae-ir ngae awq-eu tur naeqlaf-awr, ghaqbaq baqlar ngae awq-eu tur naeqlaf-awr, noeqshaq-aer ngoer ngoer jawrluf ngae-awq ni, ngaq naeq-aer jawr naeqlaf-awr nae aqmyanluf ghaq bif naeqlaf nae gheu tur naeqlaf-eu, ngaq-euq ghoercawq ngaq-euq Sanqpaq Miqyaer khawf Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir gharduq lawr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqjox ghae-aq, Nawr narhaq nae, nawr lawr nae ngaq-anr aqjox noeq nya laer narhaq lar ngae, heu nawr aqjox janr nae ngaeqkhof le laer arlawq. Haeq heu-aq bi sharnoeq mawf mir-a nymrcif arlawq. Teumirnae jawrgeuf-eu jeq arlawq, Yeqsur Kali-euq armur pyeuf-eu Kalizaq armur-anr shir-eu mirkhanq larghov naeq-eu baoq maqghawq maqghaq lar nya. Arlawq, Yeqsur Kali-anr mae, Yeqsur Kali-anr nawr nuima paw nae hageuf shaw-euq nar, tsawrhaq ghaq-anr maq lavcawv nya-eu uqtaf, Kalizaq armur lafkhoer arlawq, shir-eu mirkhanq larghov-aq aermawf-eu jeq-aq, Kalizaq armur lafkhoer Yeqsur Kali jan nae hageuf lar-eu tsawrhaq ya daefzir lafkhoer arlawq, tiqghaq-iq maqgheu ghawq lar nya nga. Shir-eu mirkhanq seqbur larma maqya ir ni, Yeqsur Kali-euq baqdanae iqnan nawr ngar mqtav mirkhanq-anr yajawr le nga. Yeqsur Kali-euq baqdanae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawr ngar aqgeu jeq pir nae canle laer yawkhav khav-aer yawqhar yawqha bi sharnoeq mawf mir-a arlawq. Yawqhar yawqha bi sharnoeq mawf mir-a. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav ngae laqkhaq caer guiqlanq dawq pi-eu laer aer ngae tiqjawr arlawq, heu shiqjeq nawr yasiq nya mae shiqjeq. Yeqsur Kali arlawq, heu shiqjeq nawr, heu shiqjeq heu-aq laqkhaq caer guiqlanq dawq mae lawq. Heu shiqjeq ya anr nga, nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaeq ngae, aqcawq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq jamaeq naeq ngae, maeqnaeq ngae arlawq. Tiq, Yeqsur Kali arlawq mirtsaq khoertav yaf kale-euq mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq yawqghaq navluf gharduq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yaf kale-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yaf kale ngaejawr aqyawf aqjox ghae-eu laer daefmaeq daefmawr naeqle-euq mae arlawq. Yeqsur Kali arlawq mirtsaq khoertav yaf kale-awr nae tsawrhaqzaq lof-aer 100% arlawq daefle-awr, daefmaeq daefmawr naeqle mae. Aqyawf aqjox mr-eu aqjox shar-eu aqjox ghae-eu laer aqdui haq-anr daefmaeq daefmawr naeq-eu mae arlawq. Yaerbof gui ngae mawrlar-eu mae, guiqlanq shar ngae mawrlar-eu mae, yawshawr saflar panmaeq naeq-eu, Yeqsur Kali aqjox daef yaf-euq laer aqdui haq yaerbof gui ngae tiqjawr arlawq, yawshawr saflar-anr ghoe ngae tiqjawr, ghovshaw larni yawshawr saflar panmaeq naeqlaf mae. Smr jeq tiqjeq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yaf kale-awr daefmaeq daefmawr naeqle-eu uqtaf arlawq, smr jeq tiqjeq nar, Yeqsur iqbax zaq-euq gharduq, iqbax-eu gharduq lafyaf khoertav kamq shir-euq mae. Lafyaf khoertav shirdan-euq mae. Nawq ngaq iqbax gharduq shirdan-euq mae. Shirdan-anr shir gar taef jir maqngeur-a arlawq. Oeq jeq tiqjeq nar, bibaf panq-euq mae. Yeqsur Kali shir nae bibaf panq-euq mae. Bibaf panq gar taef maqjir-a siq arlawq. Bafpanq nar ghofdaef lar-euq mae arlawq. Ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur Kali-aq shir nae lafyaf khoertav kamq shir-awr bafpanq gar taef maqjir ni ghofdaef lar-euq mae arlawq. Ghofdaef lar ngae tiqjawr arlawq, Yeqsur Kali aqjeq bar nar kov jeq tiqjeq mqtav mirkhanq-anr ghofdav ler-euq mae. Shiq jeq Yeqsur Kali mqtav mirkhanq-anr ghofdav ler ngae tiqjawr yawshawr saflar arlawq bi-eu ngae, aqdui ha-euq yawlaeq yawca iqbax deuq noeqpov noeqpar ni panmaeq naeqle ngae tiqjawr Yeqsur nuima pan hageuf arlawq. Yeqsur Kali mqtav mirkhanq-anr ghofdav ler-awr nae shiq jeq tiqjeq arlawq, Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov parya kale-euq mae. Heu shiq jeq laqkhaq caer guiqlanq dawq nawr pi nae can ngae, nawr ngaeq ngae, heu shiq jeq ya anr nga Yeqsur garkawv nawr ngaeq ngae arlawq. Heu nar laqkhaq caer guiqlanq dawq nawr ngar pi nae can-anr nae, nawr ngar ngaeq ngae heu shiq jeq maqgar dov ya nya nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq, heu pi nae can taq ngae laer paraer noeqnaeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma. Teumirnae nawq gharduq Yeqsur Kali nmr aqjox lan-anr maqsiq. Aerkhawf ngaq gharduq nar Yeqsur Kali-aq ngaq-anr gaq-awr nae ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu yawqjir daq-aer navluf kakhof naeqlaf-awr Sanqpaq Yeqsur Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae laer ngar marjawv ni tuqjawq ni aer peuq ma arlawq. Teumirnae gar Yeqsur-aq Miqyaer-euq zaqyo Kali mae arlawq. Nawr-aq Kali pyeuf-eu daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo nga laer Maqtaeq deuvma 16 deuv-aq 16 lafkhoer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mir-a nymrcif arlawq. Iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr nmr aqjox noeq-aer nae nawq gharduq aqjox law maqsiq. Maqduq nar khawf ni haeq nymrcif nuima pan-anr nae-aer Yeqsur Kali-anr hageuf-awq laer aernaeq mawf mir-a. Hageuf dzeur-eu deuq nar siqdawq ni nyaefcuf taq-awr nae, nawr ngar laqkhaq caer hageuf dzeur-eu deuq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq pi nae can luf mae laer maqbi ngaer mawf nya arlawq. Heu shiq jeq arlawq, heu shiq jeq ya anr nga nawr guiqlanq dawq pi-awr nae Yeqsur Kali garkawv janaeq ngae, maeqnaeq tsovnaeq ngae, heu shiq jeq ya anr nga. Tiqpov par-aer noeqnaeq maqsiq arlawq, heu shiq jeq. Ardanqbae jeq arlawq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yaf kale-euq mae. Nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq pi nae can ma laer ngae, Yeqsur nawr nawr lawr nae ngaq-anr aqjox noeq nya laer nar nga jawr, Yeqsur-aq ngaq-anr gaq-awr nae kakhof naeqlaf ghaq pyeuf mae. Ok, nawr jan-anr nuima par geuf nar heu guiqlanq dawq heu nawr ja ngae heu shiq jeq ya anr laer uqshoe aernaeq dzeur ma arlawq. Par-aer noeqnaeq ma. Tiq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yaf kale-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqyawf aqjox ghae-eu, aqjox ghae-eu Miqyaer pyeuf laer daefmaeq daefmawr naeqle-euq mae arlawq. Khaqmae nae taer ngaeq maqngeur, daefmaeq daefmawr naeqle-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Yeqsur Kali iqbax-euq gharduq lafyaq khoertav shirdan-euq mae. Iqbax laer aer ngae tiqjawr tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax nawq-eu ngaq iqbax khawf ngeur nae yawqghaq navluf iqbax lafyaq khoertav kamq shir-awr, oeq jeq tiqjeq, bibaf pan-euq mae arlawq, bibaf pan-eu mae. Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-awr bibaf pan-euq mae. Nar baf pan gar taef maqjir-a lawq. Yeqsur Kali bibaf pan-anr nae ngaq jeq tiqjeq nar-aq, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar-awr nae arlawq, ghofdaef lar gar taef maqjir-a. Yeqsur Kali mqtav mirkhanq-anr ghofdav ler-euq mae. Yeqsur Kali kof jeq tiqjeq nar, Yeqsur Kali mqtav mirkhanq-anr ghofdav ler-awr, shif jeq tiqjeq nar, Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov parya kale mae arlawq. Heu-aq Yeqsur Kali, Yeqsur Kali-aq Kali-eu Miqyaer-euq zaqyo Kali mae laer aer ngae tiqjawr, haeq heu guiqlanq dawq heu pyaeq-awr nae heu shif jeq luf nawq nae ngaeq gar ya anr nga. Arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu caqgaq jawrgaq ngae nawr ngaeqnaeq ngae, ngaeqnaeq ngae tiqjawr, or, Yeqsur-aq ngaq-anr gaq-anr kakhof naeq, ngaq gharduq mirtsaq khoertav yaf kale-awr, yaf kale-awr nae daefmaeq daefmawr naeqle-euq arlawq, ngaq iqbax gharduq lafyaq khoertav shirdan-anr bibaf pan-anr ghofdaef lar-awr mqtav mirkhanq-anr ghofdav le Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov oe kakhof mae laer aer heu, laqkhaq caer guiqlanq dawq marjav ni nawr pi nav caw nae guiqlanq dawq heu khawf-ir ni gharduq nawr aqjeq mr nmr maqkaq, Yeqsur Kali garkawv janaeq-awq, guiqlanq dawq heu aernaeq-awq laer aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq. Haeq gar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma. Yagaq aqyuif nyir yawqha navluf gharduq guiqlanq pyeuf taef-a laer khawf ni janr ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir dawq-eu guiqlanq dawq pi nae can laer taqngae de arlawq, taqngae de. Nawq ngaq, nawq nae ya-eu Yeqsur nawr aqjox ya le laer ngaeqnaeq nar, Yeqsur arlawq daefluf-eu miqshaer pyeuf-eu mirnae, miqshaer dawq teu-aq arlawq yawdaef mirnae lawr gar mr-aq. Nawq nae ya taq Yeqsur yawdaef mirnae aqcawq-anr khawf nawr bifcaf ngae, aqyawf daefzir khawf ni aqyawf guiqlanq saqlar pawr daeflar ni Miqyaer gar mr mae arlawq. Aerkhawf ni nawr ngar ya mr gar aqjeq nga nar ya ngaeq nga. Guiqlanq dawq pi nae canr heu arlawq ya aernaeq nga, ya maeqnaeq nga arlawq. Teumirnae ghaqbaq mqbaq ni Yeqsur Kali garkawv pi-awr nae maeqnaeq tsovnaeq-awq laer aqyuif nyir yawqha navluf heulof-aer ghaq bimawf mir-a de arlawq. Ghaq nymrcif ghaq yurgeuf nar gar saq ma. Tiqpov par-aer noeqnaeq ma. Aqkar jawr-aer ABS 36 jav mae de arlawq. Keuvlar sawq mae. Jawrnan janr-eu nyiq nan nan tiqkawv lof mawr joer ma. Hawr nae Miqyaer dawq aqdui aq tiqkawv lof nar-aq geuf kar-eu, ghaq yurgeuf kar-eu laer aqyuif aqnyir saqlaq saqlaq ma deuq heulof khawf ni kurcawq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqgar nymrcif arsaq saq gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Yeqsur Kali-or, guiqlanq huiqma. Nawr gaq-anr nae kakhof naeq le-awr nae yawqtser ja-eu kakhof naeq-eu taef hae iqnan keuvni yawmuiq jawrsar dov nae yawdaef bidaef guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Haeq le mirpaw nawq guiqlanq dawq pi nae can lof-aer nawq guiqlanq dawq heu caqgaq jawrgaq-anr nae maeqnaeq tsovnaeq-a ni yawshawr sar nawr jawrnae sheuqghae naeq siq. Haeq nymrcif aqbur nae tiqkawv lof live paw jawr aqyuif nyir yawqha navluf khoertav maqaer, narhaq lof aqyuif nyir khoertav maqaer, par-eu khof-aer aqyuif nyir yawqha navluf khoertav maqaer, nawq jawrgar nae-eu nuisar-eu laqkhaq caer jeq tiqbyan tiqlof nawr saeqkaq naeq siq. Hawr nae Miqyaer-or, ghawqmya pov ghaq baqbaq ngae tiqjawr khawf ni maqcoq dzae-ir ni, nawq guiqlanq dawq-eu pi nae canluf heu, nawq lafkhoer turlar-awr siqlar-awr nae, Miqyaer-or, nawq khawf cuf taq nae yawdaef nya ni ngaq maqnaeq nawr jawrnae sheuqghae naeq siq. Haeq nymrcif gar nae naq-awr nae ya yawkhav-aer gar khawf ni nawq dawrbof lerbof yawkhav-awr nyiqsawq bya nae nawq baetaq-anr arnan paer yadaef keuv uqtaf, nyiqsawq tiqnan nae gaq mrshar irlar ngaeq tov jaq dawr yaeq jeq nar dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma lawq. Haeq gar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawr nae narhaq naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma. Aqkar jawr-anr jawrnan ngae nan tiqkawv lof parmawr joer ma arlawq. Aqkar nyiqsawq nae nar, uqcif paq laer soq heu maqjav arlawq. Aqyuif nyir dawq aerkhawf ni, haeq gar ABS 36 maeqle-eu saqlaq lor maqma lor deuq maeq gar laer soq jav mae laer tiqpov par-aer noeq jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Tiqnya jawrma nae tuqtuq laf-ir paq maqshir nae nyiq kov maqma yasiq nae uqcif smq myav taef ma le. Tiqnya lawr jawrma lawr kawq-anr yawqdiq ma bae aqsur taef ma pir paq le nar dawqba maqpyaeq le blawr ma smq doer ja mae lawq myawq ler ma le lawq. Yasiq nae aqsur tanq pi le nyiq kov maqma yasiq nae uqcif smq taef nae yasiq nae bawq pyaq sheuq kawv jir pir maqsiq. Arlawr mae, good night ba. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar haeq gar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-aer ma. Tiqnya lawr tsawrma lawr tiqcir taqmawr aqdui gar nar taqmawr yawr ma. Tiqnya aqsiq siq diq ma aqsur taef ma pir paq nae sur laer jar ngeur pyawr cae ma le. Aqyuif nyir deuq lawq haeq gar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-aer ma te. Yawqha navluf uqcif yawmuiq yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. heugar nawr uvlanr luf-eu mae. Yawzeu baw nae ciqciq manr-eu ma. Haeq heugar nawr gar mrluf-eu mae. Uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Haeq heugar nawr uvlanr luf-eu mae. Yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr gar mrluf-eu mae. Uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Haeq heugar nawr nuima lavciv luf yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr nargawr lavsav luf uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Haeq heugar nawr daefzir-anr lavpar luf yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr nuima-anr lavshawr luf uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrluf mae. Maqsiq lar lor khawf nawr gar mrluf mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrluf mae. Maqsiq lar lor khawf nawr gar mrluf mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrluf mae. Maqsiq lar lor khawf nawr gar mrluf mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrluf mae. Maqsiq lar lor khawf nawr gar mrluf mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Yawqjeq nar pyeuf